yang telah menyempatkan waktu di tengah kesibukannya untuk menyapa dan memberikan tausiah kepada masyarakat Desa Ngampel Wetan dalam kegiatan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-78. Allahumma sholli ala Muhammad. Masyarakat Desa Ngampel Wetan, mana suaranya? Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, pada malam hari ini di tengah-tengah kita semua kita kerawang Gus Miftah Maulana Habibur Rahman. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk beliau yang terhormat, dan juga didampingi oleh Gus Alamuddin Dimyati Rais selaku anggota Komisi 11 DPR RI. Langsung saja mari kita sambut dan kita simak bersama Mo'idul Hasanah dari beliau yang terhormat Gus Miftah Maulana Habibur Rahman. HUT RI 78 sangat semarak, cakep, ulang. HUT RI 78 sangat semarak. Acara di Ngampel Wetan ada pengajian. Mari kita sambut dan kita simak Gus Miftah Maulana Habibur Rahman. Kepada beliau yang terhormat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim ulama, wabil khusus sahabat saya Besti Gus Alamuddin Rais, tepuk tangan untuk beliau. Tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya termasuk TNI Polri, Bapak Camat, Kepala Desa, RT RW yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka memperingati HUT RI ke-78 Desa Ngempel Desa Ngampel Wetan, Kecamatan Ngampel, Kabupaten Kendal,
yang saya banggakan. Bapak Ibu, warga masyarakat Ngampel yang berbahagia. Naik pit ontel, beli duren. Orang Ngampel, kamu keren. Beli besi, minumnya susu. Ayo Mbak MC, I love you. Codot. Alhamdulillahirrabbilalamin. Berbahagia malam hari ini saya bisa sowan ditemani sahabat saya Gus Alam. Mudah-mudahan pertemuan malam hari ini menjadi bukti nyata bahwa kita mencintai ilmu. Amin. Al-farqu bainana wa bainal hayawan mahabbatul ilmi. Yang membedakan antara manusia dengan hewan itu adalah kecintaannya dengan ilmu. Kalau sama-sama senang makan, hewan juga senang makan. Bahkan sapi itu nggak pernah kenyang. Makanya kenapa mulutnya gayemi terus. Itu artinya kalau ibu-ibu mendengarkan pengajian sambil makan, saya curiga jangan-jangan keturunannya. Kalau hanya sekedar kawin, maka hewan itu kawinnya lebih banyak dibandingkan manusia. Buktinya apa? Karena hewan itu pasangannya jauh lebih banyak, didik-didik kawin. Maka kalau manusia hanya mengandalkan suka kawinnya, nggak ada bedanya dengan hewan. Satu-satunya yang membedakan antara kita dengan hewan itu adalah mahabbatul ilmi, rasa cintanya terhadap ilmu. Saya meyakini ikhtiar yang dilakukan oleh panitia malam hari ini adalah merupakan wujud cintanya orang Ngampel terhadap ilmu. Maka begitu pentingnya soal ilmu. Dalam kitab Wasiyatul Mustafa, Rasulullah Muhammad SAW berpesan, idza madu alal mar'i arba'una sabahan walam yujalisul ulama qasa qalbuhu wa jasara alal kabair li'annal ilma hayatul qulub. Ketika seseorang melewati 40 hari dan dia belum pernah ngaji bersama para kiai, maka berpotensi hatinya menjadi keras, atos, dan berpotensi melakukan dosa-dosa besar. Kenapa? Li'annal ilma hayatul qulub, karena ilmu itu merupakan cara untuk menghidupkan hati. Maka saya melihat di sini Bapak Ibu, saya yakin Anda antusias bukan karena siapa yang ngaji, tapi karena saya yakin karena Anda cinta dengan majelis ilmu. Amin. Sering kali kita mendengar ungdur maqala walatang dur mangkola. Lihatlah apa yang disampaikan, jangan lihat siapa yang menyampaikan. Tapi faktanya hari ini siapa penyampai itu menjadi penting. Makanya kadang-kadang kalau kita diundang pengajian mesti mangkat kakean sambat, tapi lak tonggone nanggap jatilan, nanggap jaran kepang ra diundang mangkat. Pada jaran kepang ki ngundang demit, kok sing teko wong Ngampel wetan. Berarti wong Ngampel wetan kaya demit. Berarti lurai lurah. Bocahnya sing ndi? Halo lurah demit. Maka ibu bapak yang saya muliakan, begitu pentingnya ilmu itu, kemudian Allah menanyakan dengan tegas di dalam Al-Quran, qul hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun.
Apa to padha wong sing gelem sinau karo sing ra gelem sinau? Apa to padha wong sing tau ngaji karo sing ra tau ngaji? Mesti beda. Sebelum Abadim niku sedo, saat rame-ramenya nama saya dibully gara-gara saya ceramah di gereja, yang menurut sebagian besar orang saya itu tidak alim. Kula niku tasik kemutan rikala sowan kali Gus Alam ke almarhum. Beliau mengatakan apa? Qalilum minal yakin khairum min kasirin minal ilmi wal amal. Saat itu orang mengatakan Miftah ki goblok, ora pinter. Mbah Dim itu bela saya. Apa beliau sampaikan? Yang dimiliki Miftah itu sedikit tapi manfaat, sementara banyak orang yang punya banyak tapi tidak manfaat. Maka di saat saya dibully Miftah goblok, saya jawab ora apa-apa, goblok we payu daripada ngalim cangkemmu ora payu. Betul Bu? Makanya ibu-ibu kalau punya anak nggak terlalu pinter, jangan dianggap sebagai sebuah kekurangan. Kewajiban anakmu itu belajar. Soal alim atau tidak itu bukan tanggung jawab anakmu. Anakmu mondok ning Al-Fadlu wal Fadilah, kok sak kelas goblok dewi. Begitu pulang kampung dia berpotensi menjadi yang paling alim. Kenapa? Karena sak kampung sing mondok mong anakmu dewi. Maka kita itu nggak boleh insecure, underestimate. Harus confident tapi jangan overconfident. Harus pede tapi nggak boleh over pede. Ini kalau saya lihat yang pakai belangkon ini pede ini. Dase karo belangkonnya gede dase. Melu-melu nganggo kacamata ireng, malah kayak tukang las. Nama ini Mas Inten? Oh Supriyono. Oh Pak Bayan nih. Panisan rupanya kayak bengkok. Pak Kadus Supriyono. Nah, persoalan alim tidak alim itu tidak penting menurut saya. Karena apa? Manusia itu kewajibannya ikhtiar, sukses itu urusannya Allah. Maka saya selalu mengatakan fokuslah kepada proses, jangan berorientasi kepada hasil. Karena manusia itu kewajibannya berusaha, bukan berhasil. Maka kalau kalian melihat orang yang sukses, jangan lihat kesuksesannya, tapi lihatlah usahanya. Disitulah kenapa saya sering mengatakan orang sukses memahami proses, orang gagal banyak protes. Kau jenengan mirsani Gus Alam jadi anggota DPR, sukses, sing didelok mboten sukses tapi lihat proses. Prosesnya pasti panjang. Nah, awake dhewe ngaji niki mboten duwe tujuan pintar. Wong sejatine wong semakin ngerti niku semakin goblok. Dadi wong alim karo wong goblok niku nyuwun sewu malah penak dadi wong goblok. Soalnya wong goblok niku ora duwe tanggungan. Wong alim justru tanggung jawabnya gede. Mila lah dihitung-hitung wong ngaji, kula sing ngomong kalian jenengan sing ngrungokke. Niku lah kula hitung nganggo kalkulator, malah pahalane kathah sing ngrungokke. Jenengan nembe niat mangkat ngaji lungguh, ra usah nulis, ra usah nyatet, disambil liyer-liyer ngantuk kalau lendetan pager. Sandaran ngoten niku nyuwun sewu, niku pahalane gede. Bahkan lebih besar dibandingkan sedekah 1000 unta yang digunakan untuk perang. Enak Pak ibu-ibu ini ku ngaji karo kipas-kipas ora apa-apa yuk. Aku ngerti kowe iki kipas-kipas ora mergo wedi panas tapi mergo wedi wedake luntur. Iki lekat mau ngene wae. Bahasan tak sawang subhanallah, alise sak galengan. Wis tuwa jilbabe pink. Ku bojone Supriyono ku.
Tadi nyuwun sewu. Jenengan iki lungguh anteng ngoten iki lungguh apa adanya. Wis ngrungokke sinambi ngantuk. Niku pahalane pun gede. Bahkan jauh hari begitu diumumkan sesuk ning di depan balai desa Ngampel Wetan ana pengajian karo Gus Miftah Gus Alam. Jenengan pasang niat, nembe pasang niat mawon sudah berpahala. Aku esok ngaji. Begitu jenengan mangkat ngaji tenan, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Niki statusnya jenengan niku sampai mulai insyaallah dalam tanggungan Allah fisabilillah. Amin. Mila kok Supriyono mati ning panggung kabotan blangkon umpamane niku matine sangit. Jadi kayak jenengan itu niat jauh hari aku esok melu pengajian itu sudah berpahala, ngerungokke tambah pahala, langsung kondur mungkin diprakteknya pengajiannya pahalanya tambah. Tapi lah wong kaya kula niki abot tanggung jawabnya nembe buka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh langsung dieleki kali Gusti Allah. Miftah iling-ilingan ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Aja nganti kowe iso ngomong ora iso nglakoni Miftah. Soale napa? Kabura maqtan indallahi ang taqulu ma la taf'alu. Sampai kowe iso ngomong ora iso nglakoni, Allah murka. Aja nganti kowe dadi gemong Tony Boster waton muni ndobose banter. Becak tanpa pir waton jeplak tanpa mikir. Ban becak tanpa pelek waton jeplak orang nganggo utek. Gajah diblangkoni Supriyono. Sampai kita melewatkan majelis ilmu. Saking pentingnya majelis ilmu menika nyuwun sewu. Idza maratum bi riyadil jannah fartau la ana taman surga mandeka. Napa ingkang dipun maksud taman surga teng alam donya? Wa ma ya riyadul jannah ya Rasulullah. Menika tasih teng alam donya Gus Kanjeng Nabi. Napa ingkang panjenengan maksud kali taman surga? Hiya khilaku dzikri wa majalisul ilmi. Yaitu majelis dzikir dan majelis ilmu. Mila jenengan pirsani kaya Abah Dim niku ngaji nggih mboten nate leren. Kula niku Ramadan sering nyimak Instagrame Gus Alam live Abah ngaji Arba'in Nawawi kula nyemak saking Yogya. Kula matur rikala kula sowan Bah kula wingi melu ningali melu nderek ngaji Arba'in Nawawi melalui Instagrame Gus Alam. Kula mangijazahi Bah. Ya we, Arba'in Nawawi tak ijazahke ning awam. Long life education. Yang namanya belajar itu sampai meninggal minal mahdi ilal lahdi. Itulah alasan kenapa saya kuliah lagi. Mboten gemen-gemen kula kuliah S2 di 3 tempat. Unisula kula juga pendidikan agama Islam, Universitas Negeri Semarang kula juga pendidikan seni, UIN Jogja kula juga perbandingan agama. Usuluddin. Soalnya apa? Supaya bocah-bocah niku kayak Miftah sing dianggap sukses wis gelem kuliah mosok aku ora. Wone kula niku kuliah mboten rampung. Akhirnya kula rampung nggih soalnya napa? Kula ngaji teng Malang, ana bocah cilik umur 7 tahun munggah panggung. Kula takoni, "Kenapa kamu naik panggung?" "Saya mengidolakan Gus Miftah." "Kenapa kamu mengidolakan Gus Miftah?" "Jadi Gus Miftah itu enak, kuliah nggak selesai bisa terkenal." Kamu dari aku. Maka saya putuskan kuliah lagi. Soalnya apa? Ngestokaken dawuh minal mahdi ilal lahdi. Mila kaya jenengan ngoten iki nyuwun saya wis tua-tua ora iso nyantri ning al-fadlu wal fadilah. Cara golek ilmu sing paling gampang pripun? Derek pengajian. Mila Kanjeng Nabi dawuh alaikum bimujalasatil ulama. Kudu sregep tengok-tengok ngaji kali para kiai lan ulama. Wastimai kalamil hukama, ngrungokke omongane para hukama. Rakyate ya pemimpine, ya lurahe, ya kaduse, ya bayane. Lurah kok gaweane mung ngitung BLT tok. Umpamane wonge ya teko. Ya ning dhuwur panggung.
Yo kancane Supriyono. Supri wis bisik-bisik karo kancane. Salah ngundang kiai. Ya ora apa-apa Pri, wong urunanmu mung titik kok Pri. Mila ditata. Kalau kemudian dikatakan fasadil bilad bi fasadil umara wa fasadil umara bi fasadil ulama. Ini mafhum mukhalafahnya sebenarnya apa? Supaya negarane apik niku kudu dipimpin karo wong apik. Mila wong apik kaya Gus Alam niki kudu nyalek. Lah mboten nyalek isine caleg wong bosok kabeh. Nggih napa mboten? Piye-piye Gus Alam niku mesti wong apik, lak jenengan ora nyawang Gus Alam minimal nyawang Abah. Lah jenengan ngrasani Gus Alam tasik pareng, tapi lak ngrasani Mbah Dim mesti kualat. Ah modar aku. Ayo. Dadi lak jenengan ngrasani Gus Alam wis mungkin sih iso dimakfu. Tapi lak ngrasani almarhum Abah Dimyati ya mesti ra bakal selamat. Nah, mila saya selalu mengatakan begini, kalau orang mengatakan orang baik gak usah ikut politik, itu sebenarnya juga salah. Sama halnya saya bilang, kalau Anda punya medsos, ada kebaikan tolong diposting. Karena kalau orang baik tidak mau posting kebaikan, maka media sosial isinya, kontennya semuanya dosa dan kemaksiatan. Jangan biarkan maksiat itu menjadi FPI, FYP kok FPI gitu. Ning TikTok jenenge apa? FYP tadi. FYP. Ora Supriyono ra paham. Lah wis tuwa ngene iki duwene mung Facebook. Supriyono nganggo TikTok yo ora pantes. Mosok rupa kaya ngono goyang pargoy. Ayo. Ternyata memang klasifikasi Facebook, Instagram sama TikTok niku Gus, itu perbedaan di kelompok umur. Jadi kalau TikTok itu paling banyak digunakan oleh generasi Z, Gen Z, sama sebagian kelompok milenial. Milenial naik ke Gen Z itu biasanya Instagram lah, generasi Y ke atas itu biasanya Facebook. Makanya saya sering cerita, saya punya jamaah janda usia 60 tahun, bundit duwe Facebook. Jam 11 bengi update status. Ada nggak yang mau jadi imamku? Langsung kalau jawab wonten Mbah, sinten Gus Israel. Nanti sebentar lagi saya juga mau update di thread. Nah, sekarang ada lagi namanya thread kayak Twitter. Saya sebentar lagi mau update apa? Pengajian Rono Kipas Angin nih. Kan aku sumuk. Supri, kipas angin, Pri. Ngajar Supri. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh goblok kok Supri. Sampai pasangan aku alik ini. Pri. Serong didik Pri. Rene lo Pri. Ya caranya digoyang-goyang ini Pri, rare kabel. Ini kontal kabel goblok. Iya Pri. Digoyang-goyang ini Pri. Ora iso. Ya ora tok mundur didik Pri, ben ra kena goyang-goyang iki Pri. Unjuk Gus Alam kopi. Bismillah. Di dunia ini hanya dua hal yang bisa membuat saya
1 kopi 2 istri. Iya. Supri nambahi 3 pura. Maka nyuwun sewu, kalau melihat kerangka dasar Indonesia itu merdeka, saya memahami betapa orang-orang dahulu, para pahlawan dan founding fathers itu orang-orang yang istimewa. Mereka walaupun hidup di zaman kolonial, tetapi memiliki pandangan jauh ke depan. Maka saya katakan mereka itu adalah para pemimpin yang visioner. Contoh kecil umpamanya, dalam masalah kemerdekaan, kita bisa melihat di dalam Undang-Undang Dasar 1945. Di situ disebutkan atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Ini menunjukkan apa? Para pendiri bangsa itu tidak hanya orang yang gigih di dalam berjuang, tapi bisa kita lihat dalam 2 hal. Yang pertama, mereka berilmu. Yang kedua, mereka beriman. 1 berilmu, 2 beriman. Sehingga ketika Allah sampaikan yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajat, Allah akan mengangkat derajat itu 2 orang. 1 orang beriman, 2 orang berilmu. Itu ditunjukkan oleh Allah, dibuktikan oleh Allah dengan kemerdekaan bangsa ini. Artinya apa? Kemerdekaan bangsa ini karena Allah melihat para pendiri bangsa kita 1 punya iman, 2 punya ilmu pengetahuan. Maka bahasanya sistematis. Coba warga Ngampel Wetan yang apal Undang-Undang Dasar 1945 ngacung, maju tak kasih uang 300.000. Undang-Undang Dasar 1945 pembukaan. Siapa yang apa? Supriyono apa? Ora mungkin. SD cuti kok. Ibu bapak yang saya muliakan, iki sone digo empuk titik isora, mau digo mbak empuk tanggo atos. Tukang sone di tukang sone. Sonmu atos, Cuk. Dibenerke le, dibenerke. Apa diwalek le? Aku ngeson kowe ngaji ning kene. Kita doakan sonnya jadi son yang paling besar. Sa RT. Para pendiri bangsa, mereka berilmu. Coba kita lihat, mampu merumuskan rumusan Pancasila yang luar biasa. Ini menunjukkan bahwa para pendiri bangsa adalah orang-orang cerdas, wong pinter. Tidak hanya dalam segi kosakata dan tata bahasa, tetapi dari segi makna, filosofi dan hakikatnya. Bagaimana Pancasila sampai hari ini masih terbukti sebagai ideologi yang paling pas untuk Indonesia. Sila ketika disebutkan persatuan Indonesia, di situ kita bisa melihat bagaimana kesaktian Pancasila. Indonesia yang terdiri dari 17.000 pulau, 1.700 suku bangsa, 739 bahasa, ada 6 agama. Sampai hari ini Indonesia menjadi negara yang rukun. Ada perbedaan kecil lumrah, karena memang gak ada orang yang jalan tanpa kesandung. Sama halnya saya dulu ditanya, Gus, kenapa kalau ada pesantren kadang-kadang di sekitarnya banyak maksiat? Saya bilang, semakin besar sumurnya, semakin besar pacarannya. Semakin besar kamar mandinya, maka semakin besar buangannya. Sama halnya, perjalanan 78 tahun kita diuji dengan berbagai macam hal. Contoh yang tadi saya sampaikan soal persatuan, Indonesia sudah teruji. Soal keagamaan, kita dulu diuji
bagaimana NU dan Muhammadiyah selalu dibanding-bandingkan, bahkan berhadap-hadapan, sehingga ada politik identitas. Apa politiknya? Kalau kunut itu NU, tidak kunut itu Muhammadiyah. Saya sebenarnya bertanya dengan sangat sederhana, sejak kapan NU dan kunut itu menjadi, nyuwun sewu, sejak kapan kunut dan tidak kunut itu menjadi identitas NU dan Muhammadiyah? Padahal itu adalah pendapatnya imam madhab. Imam Syafi'i dan Maliki menggunakan kunut, Hambali dan Hanafi tidak menggunakan kunut. Jadi bukan NU dan Muhammadiyah bedanya di kunut itu, bukan. Tapi dengan mulus kita bisa melewatinya. Saat dulu kita bertengkar gara-gara kunut, tapi hari ini orang ngampel wetan sudah tidak ada yang bertengkar gara-gara kunut. Kenapa? Karena baik orang NU maupun Muhammadiyah di ngampel wetan sudah jarang yang sholat subuh. Supriyono subuhane jam 7, usolli tambah usolli fardhu subahi kawanan illahi ta'ala. Kita diuji oleh Allah dengan perbedaan NU dan Muhammadiyah soal bilangan sholat taraweh. Yang 20 merasa paling benar, yang 8 merasa paling benar. Padahal 20 benar, 8 benar. Tidak taraweh juga benar, wong itu sunnah. Siapa imamnya yang tidak taraweh? Supriyono. Mudar apa kacamatanya tinggal meneh, malah kayak tukang pijet pri. Makanya saya itu gawe siir Gus Salam soal kerukunan NU dan Muhammadiyah. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Amin. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salat solawate mandek musike nembe muni. Ketok we bocah musik ora disangoni, ora disangoni. Tuku roti dikei pare, cah musik ra disangoni mergo panitiane kere. Bapak NU, Ibu Mus, Kakang Ansor, adik Fatayat, tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa rahmat yo. Berkat sing dipitu. Nanti rupanya Supriyono kaya besek. Tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa salatullah salam. Orang ngono kuwi. Iki pengajian orang dangdutan goblok. Melodi ini wae tambah ketipung titik, gue originalan kok. Melodi wae, apa diwale? Aku nyekel piano gue ngaji nih gini.
Ya pada-pada ra isone. Isone wis ngangung-ngangung. Sone iki ditekok sing apik, larung dibayar karo panitiane tak bayare wae ra apa-apa. Kan aku kiai sugih. Kan aku kancane Gus Alam. Kan aku kiai ini Prabowo. Tak bayar santai wae. Wong aku lah ngaji ning Jakarta Larang ning Ampel Wetan murah dinyap. Sing ngenyang sapa ya cah iki. Morone padha Gus amplope tipis, kula kere ketok. Rupamu kaya kotak infak kok. Ayo sing bener musone kuwi. Cerita cah son iki. Mun makan ngeson ki ngaji nguyuh cewek ngono. Nguyuh ora cewek. Supriyono ki asine putih piye? Ning gara-gara nguyuh ning isor tiang listrik. Ora cewek ditutul-tutul ke tiang listrik, ndelalah nyetrom ter. Dadine ireng ngene. Keting aku. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah flashnya diuripke semuanya diangkat. Sing ngangkat flash kancane Gus Miftah, sing ora ngangkat kancane Supriyono. Semuanya diangkat supaya ngambil wetan lebih meriah. Kita sampaikan salam kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo semuanya diangkat, sing dhuwur. Sing ora duwe HP tangane dungake, sing ora duwe HP cangkeme meranges. Kita padang kabeh. Semuanya diangkat. Mereka pun di Gus. Nah, nanti digoyang ke ngulon dulu ya. Semuanya diangkat, cendur. Ya. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah yen wis mati bondo melu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan salatullah salamullah ayo drame tambahi Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah bocah cilik diwulang ngaji sesuk yen mong dolanan ayo sregep derek pengajian urip pisan aja mong dolanan
Indonesia. Mari ngaji dan bersolawat Gus Alamuddin untuk Indonesia. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Tak dongake, Bro. Ya piye kula mbiyen berbuat masalah. Kula sing bolani kula niku batin. Kula sampai mati ya kula diutang budi kalih batin. Kula di ceramahane gereja dihujat wong sak Indonesia sing belani batin. Miftah kafir, hurra popo sahadat meneh. Itu sangat slow, ngelos dol matamu iki los dol. Yo dol, Bro. Lah ya lah Pak Lurah Gus Alam dadi DPR seneng ora? Pokoknya sapa lurah jenenge? Lurah Abdul Malik, kayak gue aku pokoknya undang-undang Lurah Abdul Malik, kaduse Supriyono, DPR Gus Alam, Presidennya Prabowo. Sallu ala Nabi Muhammad. Dia ini ya Gus Miftah. Tapi tahun ngarep rasa ngundang meneh wae. Semurah ditawar. Ngambel wetan ngundang Gus Miftah. Lurah Abdul Malik lumayan gagah, ana gajah adus ning beli najan gagah manuke. Ora percaya ayo disepil. Ana bojone bulu ra iki. Oh iki bojone cie. Ini bulu ra betul Gus. Oh iya. Sebriana ngelirik bojone ora. Dolan ning sawah terus ning kali kayu nangka digawe lemari Gus Miftah gagah lan sregep ngaji akeh rondo sing njaluk di tapi Gus Miftah ora sing wani jenenge Supri. Sabar Pri, ana sing jomblo ra iki? Ada? Nah, santai le. Kamu boleh menyebut namanya di dalam doamu. Tapi kamu tidak boleh kecewa kalau dia bukan takdirmu. Cawita yang ngono lagi. Lelaki yang menangis karena wanita, mungkin dia tulus mencintai wanita. Lelaki yang menangis karenamu, mungkin dia benar tulus mencintaimu. Tetapi lelaki yang menangis karena dosa, dia adalah imam terbaik untukmu. Kalau kamu yakin jodohmu diatur oleh Tuhanmu, jangan pernah tumpahkan air matamu di hadapan wanitamu. Sorry, ngono. Cinta ditolak. Oh, cinta ditolak. Supriyono bertindak. Malah nangis. Tuku bawang
kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep pancen Semarang kaline butek sing disayang matane Mupri Sallu ala Nabi Muhammad. Tuku gorengan kleru ingko Pak Bayan jenenge Supriyono mangan mingko campur gorengan Supriyono ora urunan Alhamdulillah. Ini loh ipet-ipet kan. Oh panas. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka kalau kita lihat para pendiri bangsa yang seperti itu luar biasanya, visioner dengan segala gagasannya. Tugas kita setelah 78 tahun kemerdekaan tidaklah mudah. 78 tahun kemerdekaan tidaklah gampang. Maka kita harus mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif, hal-hal yang istimewa. Maka jangan sampai para pendiri bangsa kecewa dengan kita. Bu, bagaimana cara mengisi kemerdekaan? Tentunya dengan hal-hal yang positif, menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Gus Alam dadi DPR, yo dadi DPR sing apik. Amin. Camate, teko ora iki camate? Ora? Oh, alhamdulillah. Ora urun iki. Lurah yo dadi lurah sing apik. Lurah sing apik niku tolak ukure masyarakat mung loro, siji BLT, loro dana desa. Itu udah mau. Pokoknya dua hal itu beres, insya Allah lurahnya selamat. Amin. Soalnya sanggon-gon lurah niku mlebu penjara mergo nguntal dana desa, dicurigai masyarakat mergo BLT. Malik tak kandani milik. Lah Malik ini jadi api, tapi provokasi ini Supriyono. HP ini kalau saya HP Wibri malah update WA status Kia ini kentir kurang ajar. Awas lo Wibri. Fastabiqul khairat, ayat yang sering kita baca. Berlomba-lomba dalam kebaikan, tidak menuntut kita memperebutkan satu posisi diperebutkan oleh banyak orang, tetapi berlomba-lomba dalam artian apa? Menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Milono bola ono kepanitiaan, ono ketua, sekretaris, bendara, seksi-seksi. Setiap posisi menuntut kita menjadi yang terbaik. Lurah dadi lurah sing apik. Ono BLT didung sesuai peruntukannya. Tapi wong ngampel wetan ki jan gadeli. BLT untuk orang miskin. Duwe mobil yo ngaku miskin. Betul? Duwe wedhus sak kandang yo ngaku miskin. Gelange gede-gede yo ngaku miskin. Wonge yo teko. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ireng insyaallah luweh parah. Apa nih? Lumayan. Oh, moto codot ya. Oh, kamu suka sama mbaknya itu ya? Nama kamu siapa? Adam, kayak siapa? Hawa matane, Hawa percaya. Jenengmu siapa? Tak jodoh ini?
Siapa? Adam. Mbak siapa jenenge? Elsa. Tapi kalau saya lihat Adam dan Elsa ini beda pemikiran. Adam mikir Elsa, Elsa mikir aku. Sorry Adam. Santai Dam, kalau jodoh pasti ketemu. Kalau tidak jodoh pasti bertamu. Tapi kalau saya lihat Elsa dan Adam ini seperti Indomaret dan Alfamaret. Berdekatan sih, tapi nggak pernah jadian. Adam, pakai jeruk kuwi mesake. Kamu bilang sama Elsa, Elsa, kamu tahu nggak bedanya jeruk sama kamu? Jeruk mengandung vitamin C, Elsa mengandung anaknya Pak Supriyono. Si Elsa langsung harusnya kamu bilang sama si Elsa aja, non mati ketemu bak saja dibaca ikhlas. Masa aku ketemu kamu tidak ijab? Langsung sadam, insya Allah langsung ditolak. Menjadi duka terbaik, rakyat juga sama. Saya itu memahami ngaten Gus Lam. Kalau saya salah tolong diluruskan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa itu termasuk ta'awun itu apa? Saling mendoakan antara rakyat dengan pemimpinnya. Itu ta'awun bil qulub. Rakyat ndongake pemimpinnya, pemimpinnya ndongake rakyat. Jadi lan jenengan ki milih Gus Alam, milih Pak Malik, milih Supriyono, wani milih, wani nagih. Dan wani jogo. Kita itu berani milih lurah, berani milih DPR, ojo acuh. Ayo diawasi bareng-bareng. Piye carane DPR jumeneng nata jumeneng rasa, lurahe kaya lurah Semar Bodro. Nah ya. Lah cara wayang niki kira-kira Gus Miftah kaya sapa? Wis kaya Kresna lah. Percaya. Lah Gus Alam iki kaya Setyaki. Lah Pak Lurah ki ketoke kaya Bole Dawa. Bala Dewa kok Bole Dawa. Lah Supriyono ya Senggoni. Sate. Ya aja Senggoni mesake. Ora gatuk-gatuk ora. Supriyono ya pasti ya kaya Buto Cakil. Satu-satunya tokoh wayang yang tidak pernah nyusu kepada mboknya itu Buto Cakil. Soalnya dia cangkeme ngene, nyusu kena entek susune mbokne ya. Kenapa Buto Cakil cangkeme seperti itu? Karena dulu belum ada behel, belum ada kawat gigi. Maka mbak-mbak yang pakai kawat gigi, saya curiga jangan-jangan cangkeme kaya Buto Cakil. Kayak bujuk kula Gus, ngomong kali kula ngaten. Beb. Kula badhe matur. Apa sae? Ngono ta? Saya tahu nih rajin. Asal mboten kula ngagem kawat gigi. Rentuk aku. Lah napa bahaya? Kula nganti nganggo kawat gigi, tak cipok nyantol cangkemku. Aku zizi. Pantesan kawat jemuran yang pondok Gus Salam ki ilang terus. Dicolongi Gus, dia ngawati untu. Kalau dulu itu otot kawat, bolong besi. Lah saiki ora, gigi kawat untuk selfie. Jadi pri nganggo kawat gigi cangkemmu ki lah. Cangkem kok dibendrati to pri. Jadi bentuk ta'awun niku rakyat ngawal pemimpinnya karo donga. Mamane, ya Allah, lindungilah Pak Jokowi, Al-Fatihah. Lah pemimpin, kuwi berkahi rakyatnya ya karo dongane. Nggo rakyatku, Al-Fatihah. Minimal Pak Lurah, nggo wargaku, ngampel wetan, Al-Fatihah. Kita tuh lupa. Maka saya bilang salah satu keunggulan pondok pesantren dibandingkan perguruan tinggi itu apa? Tiap malam kiai itu minimal kirim Fatihah doa untuk para santri, tapi jarang rektor yang kirim Fatihah dan doa untuk para mahasiswa. Wis ra mungkin. Mungkin apa betul? Lah kaya
Gus Alam dados gantine Abah Dim. Kuwi minimal sekali wes minimal nggo seluruh santriku Al-Fatihah mesti. Tapi rektor nyuwun sewu urung mesti ndongake mahasiswa. Guru pondok niku dibayar ra dibayar tetep mulang. Dosen ra dibayar mogok mulang. Nggih mboten? Inilah hebatnya pesantren itu mriku niku, Pak. Jangan menyepelekan pesantren. Kalau kamu tanya santri so dadi apa? Salah. Santri so dadi DPR, Gus Alam. Santri so dadi wakil gubernur, Gus Yasin. Santri gubernur, Bu Khofifah. Santri menteri, Gus Salim. Santri jadi anggota wakil ketua DPR MPR, Gus Muhaimin. Santri jadi presiden, Gus Dur. Santri wakil presiden, Kiai Ma'ruf. Santri so dadi kiai viral, sopo? Terima kasih, terima kasih. Ya Allah, ya Allah. Ya rana kata terlambat Pri. Supriyono murah-murah nyantri ya ora apa-apa. Nela seumur Supriyono bukan santri tapi sontrot. Saya mengerti 2 tahun kemudian saya ngasih pengajian gantian Pak Supri ya. Begitu mau ngaji acara selanjutnya pengajian akan disampaikan oleh Sahibul Fadilah wal Karamah wal Ma'siyah. Almarhum Supriyono. Wani mudun ya santet kok. Maka Bapak Ibu kalau kita melihat dalam Al-Quran ada beberapa kategori orang-orang yang dicintai oleh Allah. Tapi yang paling pokok ternyata yang paling dicintai oleh Allah itu wong apik. Maka supaya baik dan membaikkan itu syarat utamanya kudu saling mendoakan. Ingat, doaul mar'i li akhihi kadu'aihi li nafsihi. Doa seseorang kepada sahabatnya sama halnya dia mendoakan dirinya sendiri. Kula ndongake Pak Lurah apik, balik teng kula. Maka saya selalu mendoakan Gus Alam nikah lagi. Berarti padha karo ndongake kula dhewe. Muga-muga bojoku ora nonton ya Allah. Nonton mudar Pak. Halah, saalim-alime Gus Alam diketak bojone goblok dadak kan. Aku oh. Kau pemene Supriyono halah. Tadi delok sing rupane ya Supriyono kalah harus wedok. Bojone iki sing ndi Supriyono iki? Tak pikir sing iki ya Allah, itu women aku. Lah bojone sing iki apa Supriyono ra modar dhisik. Kulo sing mburi kae to. Luput pri. Doaul mar'i li akhihi ka du'aihi li nafsihi. Itu silatul qulub. Kalau silaturahmi dituntut untuk bisa bertatap muka, tapi kalau silatul qulub minimal nyambung dengan doa. Itu cara mengisi kemerdekaan kita, bau membau gotong royong sesama anak bangsa. Dan kita sering matur silaturahmi kita dengan Allah wujudnya apa? Sholat. Silaturahmi kita dengan Rasulullah, sholawat. Silaturahmi kita sesama umat, doa. Silaturahmi sesama anak bangsa, Pancasila. Sebenarnya apa Pancasila apa Bri? Bri tak duit Bri apa Pancasila Bri? Ini kita tes. Ganti bayan rasa Pancasila keklek sebenarnya. Ini dong Mbak MC kasih mic-nya Mas Supriyono. Udah ngono sih a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Supriyono umurmu berapa Bri? 41. 41. Kok kamu tua biar ngono. Umurku iki tanggal 5 Agustus 42. Oh, gue pasti jiwa tua raimu, Bri. Dadi duko berang tahun, Bri? Dadi bayan berang tahun? Lebih kali 12 tahun. Hah? Oh, bayan ini seumur hidup toh?
Ini sampai usia 60 tahun Gus. Mau dari berarti Bri. Anakmu biro Bri? Alhamdulillah pengkalih tapi tiga Gus. Pengkalih tapi 3 ini mau mendasku ya. Ini maksudnya Bri. Pertama gue kembar. Oh pertama kembar. Terus kedua? Yang ketiga nih kok. Tak dongake mulai pengajian moga-moga bojomu mateng meneh. Kembar 15. Ya Bri, mimpin Pancasila Bri sampai nih Bani Bri. Diukur apa Pancasila anak tua. Ya Bri. Pancasila. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Merdeka! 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 Ngomong merdeka sih sopo? Sangune Gus. Ya. Pertanyaannya bukan itu Bri. Burung Garuda ke lanang apa wedok? Supe. Ya, lanang kan burung goblok. J. Bri. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Santai wae ya, kiai sugih. Pak Lurah ampun sang anu nggih. Mari. Alhamdulillah barakallah. Tak kayak 5 juta dalam bentuk kertas. Yes, kamu biro? 3. Ya, tolong ngatur. Terbondo niku sing kembari. Sing takon sapa? Ora takon. Ya, sasisi 100 tolong ngatus wis. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah Gus. Kowe nggih ngeslot tak ajar kowe. Kula bisanya diwenehi dhuwit nek ditabung apa dicelengi? Dicelengi Gus. Goblok ditabung. Makanya ada bayi tabung, nggak ada bayi celeng. Makasih ya Bri. Iya. Suke duitnya anyar. Salim. Wah aku mulai 100 yang gitu ya. Alhamdulillah rezeki. Allah, Bri. Alah bu, Allah. Tapi saya sepakat Mbak, keuangan rumah tangga itu harus dipegang oleh istri. Betul? Kenapa? Karena kalau dipegang oleh suami berpotensi untuk membahagiakan istri lainnya. Lara percaya takon Pak Lurah. Betul. Ya, lurahnya tak kayak jimat, bener korupsi. Disimpan Pak Lurah ke jimat Pak Lurah. Nah, Pak Lurah ke jimat. Korupsi dana desa. Kowe njaluk ngenteni aku jadi presiden. Elsa mau? Yes. Aku nggak mau ngasih kamu uang, tapi maunya nafkahi. Iya. Asli. Aku mau. Aku yang takut. Gue bocah musik sama nih Rong. Rong? Ya musik pakai. Ya sudah. Ya cah musik. Capiro wi. Capiro cah musik. 6 irene. Siji wae sing maju.
6 ya, 100 berarti 600 siji. Loro. Lumayan, Gus. Papat. 5. Wis kena. Sini, Gus. Yang sini dereng, yang sini rene. Wis jan. Sugih kok kiai ini Prabowo. No, baik. Ya, sebagai mas kawin ya. Jadi yang jauh. Selalu ada Nabi Muhammad. Oke, sing sregep Mbak Gidut mengaku ya. Kula kelingan biyen ceritane Abah niku. Abah niku sadurunge sedo ndolani nyowani warung-warung sekitar pondok. Nang kleti santri Al-Fadlu wal Fadlah sing diutang sapa. Niku dibayari kabeh kali Abah Dim. Jadi Abah niku ra rido seolah-olah ninggalke santri duwe utang. Beda ora awakmu mati malah ninggal utang. Kalau niku angsal cerita niku malah mboten saking Gus Alam. Angsal cerita sadurunge sedo niku ciri-cirine Abah badhe sedo niku siji, takon malam Jumate kapan. Sampai sebulan sadurunge sedo nggih Gus. Wis takon malam Jumate kapan. Jadi awake dhewe niki beruntung dadi wong Kendal. Duwe guru sekelas wali. Mboten sekelas njen wali. Arepe sedo mawon pun ngerti lak ajeng ditimbali kali Gusti Allah malam Jumat. Wong kula niku janjian kali Gus Alam. Sesuk aja ketemu Abah dina Jumat sore. Jumat sore. Lah, kula ngaji teng Pantura. Jam 1 bengi kula asal kabar, jam 1:30 si Abah sedo. Mula kula langsung mangkat. Malah sing ngancani Gus Alam milih lokasi makam niku kula. Kula ukur kali Gus Alam termasuk sing mulai nggali nduduk kuburan niku kula. Lah, kula krungu cerita Abah niku sadurunge sedo warung-warung sekitar pondok niku diparani kabeh. Takoni santri ku diutang apa ora? Wonten Mbah, sinten jenenge Supriyono. Bila aku ya meneh 300.000 dalam rangka nggih bayar utang barang ngono. Semoga-moga sarul mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan oleh Allah dari kiamat bersama orang-orang yang dicintainya. Insya Allah awal demo hibine Abah Tim sesuk ning Padang Masar gandul kali Abah Tim. Amin Allahumma. Dan saya sarankan untuk Supriyono segera menyusul Abah secepatnya. Tapi saya meyakini Supriyono ini orang baik betul. Maka saya berwasiat tolong Supriyono jangan dikubur sebelum mati. Bentuk ta'awun itu saling mendoakan. Karena apa? Lah rakyat gelem dongake pemimpinnya gelem dongake rakyate. Itu menunjukkan bahwa antara pemimpin dengan rakyat itu akur. Padahal apa? Syarat supaya pikantuk rahmate Gusti Allah niku kudu apik. Rahmate Gusti Allah niku paling cedhak karo wong apik. Lah wong apik niku iso didelok sangka tanda-tanda dhahire wong sing gelem rukun. Mila napa dingendikake innallaha yuhibbul muhsinin. Allah niku paling seneng karo wong apik. Lah wong lak wis dadi apik rahmate Gusti Allah niku nyedak inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Rahmate Allah niku paling cedhak karo wong apik. Mila lak jenengan pengen pikantuk rahmate Gusti Allah gampang dadi wong apik. Lak ngampel wetan wargamu pira Pak Lurah? 35.000. Oh, aku 35.000. Karena Gus Salam ngene tok dadi 1.035. Ya berarti lah 1.035 ini Pak Lurah nyalon lurah ya kira-kira entek 400 lah. Kok kurang ngerti ya 450 lah. Nggak ngerti aku. Lah Supriyono nggak keluar duit mau nyogok. Lah ngampel wetan niki pengen ngersake pikantuk rahmate Allah. Ya gampang dadi wong apik.
Mila napa niku dipun ngendikaken walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatana alaihim barakati minas samai wal ard. Pengen mendapatkan keberkahan dari langit dan dari bumi gampang. Amanu wattaqau, iman takwa. Lah cara awake dhewe tiyang ngampel wetan niki dadi wong iman wong takwa niku kudune luwih gampang. Soalnya napa? Banyak orang-orang soleh di sekitar kita. Napa kira-kira Mbah Dim niku sedo bener-bener sedo ora? Wong wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya. Urip. Termasuk napa? Berkah nggone awake dhewe niki mergo kathah kiai lan para wali. Kenapa? Mila ora iso perangkatmu iki diajak ziarah rutin ning makame Abah sebulan pisan. Pri rungokno. Kowe nuturi bojomu kangelan sambat Mbah Dim. Bah, bojo kula angel dituturi. Langsung Mbah Dim dawuh, "Sobri, bojomu kon nyusul aku." Lafatana alaihim barakati minas sama. Dibuka niki berkah. Lho, kula niku iso kondang teng ploso, teng kiai-kiai ploso. Salah siji wasilah niku napa? Teng ploso niku kondang kabar berita Mbah Dim sakit sing nambani Gus Miftah. Sampai Yai Din ramanipun Pak D-nya Gus Kausar saderenge sedo niku telepon kula. "Le, kowe ning ploso saiki?" "Nggih, Mbah, wonten dawuh." "Wis rene penting." "Kula sowan mriko." Kan didhawuhi cepet. Supri kaget. Alah, body Rambo, hati Romeo. Body atletis, hati Teletubbies. Ngono kaget pri. Kula sowan kono. Begitu sowan niku sebulan sakderenge Yai Din niku sedo. "Le, aku krungu kabar." "Napa, Mbah?" "Jenenge awakmu nambani Mbah Dim ku ceritane kepiye?" Lah kula cerita. Kula niku di WA kali Gus Alam. Telepon. Gus Alam niki telepon kula menangis. "Napa Gus wonten dawuh?" "Abah niku pun sakit 14 hari." Lah umi wau dawuh, "Mbok Miftah kon sowan ning Kendal." "Lah napa Gus?" Kula matur. "Soale Abah Dim niku bendinten nonton YouTube Gus Miftah." Kula ora percaya, Gus Alam ngirimi kula foto Abah Dim mirsani YouTube kula. Aku kadang-kadang aku jeneng yo isin. Ngopas Abah Dim mirsani aku pas misuh kepiye aku. Mergo didhawuhi kali Gus Alam kali Umi, kula sowan Al-Fadlu. Mangkat kula, ora pikir panjang jadwal kula cancel kabeh semangkat sowan. Kula sowan Abah. Kula teng perjalanan Gus Alam matur kali Abah. "Bah, Gus Miftah badhe sowan mriki." "Miftah sapa?" "Miftah YouTube." Abah itu setelah 14 hari tidak keluar kamar, gelem resik-resik kerso, kemudian pindah ke ruang tamu gitu. Beliau pindah ke ruang tamu. Niki ngomong ana Gus Alam jeneng kula critani kabeh. Betapa saya itu mencintai Mbah Dim. Dugi ruang tamu kula dugi. Abah niku nyuwun sewu, jam 5 saya nyampe Al-Fadl. Mriki dipijeti, sukune dipijeti, tangane sing mijeti Abah niku wong gasal mawon. Kula sowan niku kula melu brebes milih. Abah niku puwanase rawuh. Soale mboten kersa dahar, mboten kersa teng rumah sakit, mboten kersa ngunjuk obat selama 14 hari. Kula nangis 40 lebih niku panasnya. Kula melu mijet ini. Adzan maghrib. Ndelala pas kula poso Daud. Kula niku lak sregep poso Daud. Sedina poso, sedina mboten. Termasuk wingi Supri bulan Ramadan yo Daud. Oh, dicubili kan. Maghrib, Gus Alam nih kali Umi dawuh, "Buka riyen Gus." Kula matur, "Bah, kula purun buka, lah Abah kersa dahar." Akhirnya Abah niku kersa ngunjuk degan. Mergane apa lak pirsa? Sing membudayakan kiai disuguh degan niku lak kula. Soalnya saat dereng ini nyuwun sewu kula ndelokke suguhane kiai niku mboten mentolo Pak Lurah. Suguhane Sprite, Coca-Cola, Fanta niku lak numpuk gula niku. Soft drink niku mboten apik, luwih apik soft teh.
Mila kiai-kiai niku kuwat sing kena penyakit gula, stroke, macam-macam soalnya sing dujuk gula. Maka saya membudayakan degan. Abah Gen niku kersa ngunjuk degan. Ndelala pas buka niku umi niku nyuguh kula es buah. Abah nggih kersa dahar es buah. Jam itu kula salat jamak takhir teng kamare Abah. Setengah 8 kula sowan melih. Panasnya Abah itu langsung turun guys. Sing wawone 40 lebih batin niku langsung adem. Kula melu mijet ini. Kula mijet adem. Langsung Abah niku yang sudah sekian hari mboten dawuh mboten ngendikan mulai cerita zaman ngaji teng Kiai Fadoli Senori Tuban. Satu kalimat dirangkai niku dibolan-baleni marotan ba'da marrah berulang kali. Zaman aku mbiyen ngaji ngini Mbah Senori Fadoli, Mbah Fadoli Senori. Kalimat itu diulangi berulang kali. Akhirnya jam 8 beliau ngendikan lancar kula pamit mulai sampai tiba sedone Abah niku belas mboten sakit. Bahkan saat derenge sakit niku dahar sing dadi kelangenane Abah. Dahar apa Gus? Dahar udah. Lah cerita niku dikrongokke kali tiang-tiang ploso mriku pianten ploso Mbah Yaidin, Yaidah Bapak Gus Kausar. Langsung, kowe ampuh men lek iso nambah batin jenenge. Maksud kula napa? Uang niku lak wis seneng, atine seneng. Wis dadi obat. Mila nyuwun sewu, hati yang senang adalah obat. Apa meneh awakmu lak seneng karo wong alim, karo wong saleh. Mila kula pesen, senajan to Abah niku mun mboten wonten, sampun sumare, sampun marak sowan, ayo Pondok Al Fadlu dijaga bareng-bareng, Gus Alam dijaga bareng-bareng. Jenengan dadeke Gus Alam dadi anggota DPR, monggo. Tapi keberlangsungan kudu dijaga supaya Gus Alam jumeneng nata jumeneng rasa dikawal bareng-bareng. Pak Lurah yang ngono, kowe tanggung jawab karo wargamu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kabeh ana pertanggungjawabane. Itulah cara mengisi kemerdekaan yang paling elegan. Ingat Pak Lurah, lebih baik tanganmu kotor tapi hasilnya bersih daripada tanganmu bersih hasilnya kotor. Supriyono rungokno kuping. Was aku bengi iki ngaji. Musuh jenenge Supriyono. Ya Allah, ya Allah. Ya. Maksud saya apa? Gak ada orang yang kemudian terlahir tidak punya kelebihan sama sekali. Sehingga apa? Mengisi kemerdekaannya dengan penuh optimisme. Yakin. Gus, Indonesia terancam dengan bonus demografi. Diperkirakan tahun 2040 jumlah penduduk Indonesia itu hampir 300 juta. Ini bagi orang yang optimis, ini peluang bukan masalah. Lamun gue Gus Alam pondok pesantren, semakin banyak orang senang karena potensi pasarnya semakin tinggi. Kaya kula ya seneng-seneng mawon, semakin banyak orang Islam, semakin oke sing ngundang ngaji. Tapi aku moh kon balik ning Ampel Wetan. Murah dinyang dirampok. Tapi ya karena aku cinta. Cinta pada orang Ngampel Wetan. Cintaku padamu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Banser sangoni. Di banser. Ya ini banser ini. Bud, ditunjuk Bud. Di apa malu kemana? Kayak gini. Wes iki. Wes iki malah karo propose. Ini. Kayak mik do, Mbak MC. Semoga bantunya berjodoh dengan Mbak MC-nya. Nah ini ya mana ngono? Ya Allah wetenge gede nih ya Allah. Wong lanang lak wetenge gede biasane manung cilik. Oh barokah. Manukku gede barokah kepiye? Jenenge sapa? Teguh pendirian. Udah punya istri? Alhamdulillah sudah. Jadi propos berapa tahun? Dari mulai awal itu. Dari kok ini soalnya cilik banget toh, wongnya gede kok canggih cilik. Kalau ya Upin. Nego, gampang. Sebutkan 3 idolamu. Wow. 1. Mbah Hasim. Mbah Hasim. Bagus. Ngapa seneng Mbah Hasim pendiri NU? Bagus. 2. Gus Dur. Gus Dur. Wah. Jos. 3. Gus Miftah. Gus Miftah.
Sapa meneh ujilamu? Gus Salam. Sapa meneh? Ayah ibu. Ayo Ibu, sapa meneh? Prabowo. Bagus. Ben cair. Ben cair makanya iki ben cair. Yes, gitu ngerokok kan? Jangan tak banser guys. Duitku. Ya harus sembuh biar lagi PAB kan? Alhamdulillah. Itu gue rokok bocah-bocah. Insya Allah. Sungkem Gus Salam. Sungkem Elsa. Aku ngaji rong jam so bangkrut begini. Oh, untung Kiai Suke. Kiai ini siapa? Siapa sih ngomong? Yang tak jeruk. Elisa, ini ada anggur, ada apel. Kamu pilih anggur apa apel? Anggur. Itulah salahnya cewek. Memang anggur lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek suka diapelin, gak suka dianggurin. Cocok. Nah, supaya rahmatnya Gusti Allah untuk Indonesia ini bisa wujud, ayo bareng-bareng dadi wong aku. La tadkhuluna jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Sekali-kali kamu tidak akan masuk surga sehingga kamu beriman, dan kamu tidak bisa dikatakan beriman sehingga memiliki rasa cinta dan kasih sayang. Muga-muga tiang ngampel kabeh iso akur, rahmate Gusti Allah mudhun, lurahe slamet, bayane slamet, rakyate selamat. Amin Allahumma amin. Sampun jam 11:30 ya. Saya harus segera meninggalkan tempat ini karena aku udah zizik lihat Supri. Mas hasbi Rabbi bareng-bareng. Sallu ala Nabi Muhammad. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad La ilaha illallah Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu la ilaha illallah Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu la ilaha illallah. Barakatuh Agus Alam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi wal rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah dan semua panitia matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.